Hast dy nocht ek al fan al dy blommen? Nee, ja, salang't it mar in bytsje leuk is, dan hast dy net de nocht derfan, hear. Froukje, kloppet it dat jim dit jier eins wat pech hân ha? Ja, in bytsje wol. Ja. Wy, wy hienen eigenlik earst in hiel oar ûntwerp. Ja, dat wie Dias de los Muertos, Dag van de Doden. En, mar wy kamen der in dei foar de ûntwerppresintaasje achter dat de bougroep De Jeugd presys itselde idee hie. Dus ja, toen ha we dabbele. En toen ha we ferlern mei dabbeljen. Ja. En dat betsjut dan dat dy, dy plannen dy gean yniens net troch. En wat moatte je dan? No ja, yn, we hienen dit ûntwerp hienen we noch lizzen, want yn 2017 soenen de sigeuners ride. Allinnich toen ha we in brân hân yn de tent en is de hiele, hiele wein is toen opbrând. Dy wein hat net riden, dus no gean we dizze wer bouwen. Wat in wein, wat in wein, de hamstergondels ride útein. Hoefolle blommen krijst úteinlik troch de hannen hinne? Oh, dat doar ik dy net te sizzen, mar we ha der 83.000 besteld. Ja, dat is ein de man, moat ik mar prikke. Hè? Dat wurdt foar jo wat letter oan it bier. Ik heb maar zo mooi, jongens. Alleen wat een beetje op het taast. Jo tochten, dit is ek wol in moai plakje om te wurkjen? Ja, kyk my oan del, ja. Wêrom helpst mei? Ah, it is sis mar in tradysje yn de Ham en ah, ik bin ek ien fan de persoanen fan de Ham, dus ik fyn it moai om te helpen. Oh, gewoan omdat ik it wol in leuke beuzichheid fyn sa tuskentroch. En wist ek wat foar moais it úteinlik wurde moat? Dat wit ik no noch net. Ik ha sa'n gefoel dat iets fan in leeuwachtich iets wurdt. In leeuw? Sayts? Ja, twa sigeunerfrouwen yn prinsipe. No moat der noch in hiel soad wurk dien wurde. Tot hoe let giesto fan 'e jûn noch troch? Ja, let hè. Oh ja, 12 oere tink ik. 11 oere. Miskien in bytsje betider, hear. Slach heit mem mar net boas wurde. Moatst moarn ier ek wer betiid? Ja, healwei njoggenen op skoalle wêze. Uteinlik binne we wol hiel bliid mei wat hjir no stiet. Ja, krekt of hie it sa wêze moatten. Hoe moaier de Jan, hoe moaier it is. Moarn mar goed de wekker sette. Nee, fan 'e jûn bedoel ik. Ja. In feest fan foarm en sier en blommen. Wat in wein, wat in wein, de hamstergondels ride útein.